الزول في الاول نقلا دي 14 يونيون 2020 19 يسقواس نيزرين غف وسمير يروح يقبليا قشوش مشوش سي تبوت القبايل الجزائر ثم ناقي وكني السر سنتي غنط الاقصر ونزغا ديكوشي دي دغان اسين غردين مازال تيكو ساك تكمل كارت ساكوال يال يوان يوث إجلان إثلا إيلان تنقيث ذياني دي دغان دي جوج ألاف ويوان ثورا نروح الجزائر ثمناخ الجزائر ثمناخ ذينا ذينا إلا دكا يون ومغناس ينغنطاس غف قبيليث أما في مزيق سومثا أما سوذم أذلسان أكن وسوذم أسرثان أسرثان لدغا يتسكا يون وكابر ثيرنير نيغالن إن ملايين نار لفرون دي فورسي ساليس أف أف أس وكير ذي مثنا الياس صاحبي سيني عزول فيك الياس أزول رشيد أزول في اللون تولي زوديتور ثان ميرثي لاشان تي كيو 5 لاشان تي كيو 5 لو 5 نير وإذا كيك سينارا سي بارابور 5 كونتينون سي لا بريزونس دي كابيل سور لي 5 كونتينون يعني سي اون تري تري بون انيسياتيف Et je remercie la chaîne pour la diversité des thématiques, pour la diversité aussi des intervenants qui est de tous les horizons politiques, de tous les horizons culturels, et ce qui fait de la crédibilité, qui donne de la crédibilité plutôt à votre chaîne, bien sûr. Et à notre chaîne aussi. Merci Elias, je suis de la Madrouane, je suis de la Madrouane, je suis de Montréal. Je suis Elias Sahbi, je suis de Montréal, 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 تكان دي ثياني نير نزوج الاف ويون ان واحد النوير يدس يسقسين في مسال تاكير الياس ادو على مضغورك الياس كتشيني كيكين سوزل حطنا كيكين سوزل ذا شوك تربد ديال الجزائر ثنو غضف قبالي ثمازيغ دينا ديال الجزائر شمض ان كي غنسير ثاني كيو كافيغ لا فافاس ما الا وين يخص دنيا غافلك وكافلك وين يفل اكريك اكفاه من وكاك غادي توالين امشي دنيا سي رشيد جو سوي ناتيف ديال بيار لا ولايه دالجي قميد نكر نكرد غفت قبايليت نكرد ست قبايليت الله صلنا قلمثن دايره الاقصر الاقصر نديت لا لا وي يا لا بلاتفورم لا فاموس بلاتفورم كي ا د كي ا بورتي لي ريفونديكاسيون كي ا ديباتو دي ريفونديكاسيون دو توت لا كابيلي مي اوسي دو لالجيري بروفوند دونك بار لا سويت اون ا اوفري دون لو موفمون اسوسياتيف ا ال بي ار اون ا كريي لاسوسياسيون تين هنان ان 92 اون ا اكتيفي اون ا سونسيبيليزي لا بوبولاسيون عربوفون سورتو de la justesse de notre cause, de l'importance de l'identité amazigh du peuple algérien. On a créé une école pour enseigner Thamamri, Club Azoul en 93. On a milité dans le FFS, Arita Mazelardi, le FFS, mais surtout aussi dans le mouvement citoyen 2001. De dire qu'à Alger, dans les conclaves, Nain Benyan, Nbir Khadem, etc. Et je pense que les Algérois, d'une manière générale, yani, surtout, ils ont grandement contribué au mouvement citoyen. سيدت تكفضا وليك الياس الجزائر تلاغ ديال لي زانتر ولايه يعني جوستومون تكا الشيخ مساكير تروحو متي الجير لي كونكلاف تموت القبايل تشيني دونك تضرب القرب شي قدران ويوفان اديني ذا شو تامور لينيك ذا شو اتوالا موسو ياكير لاروش Dire que la Roche est une étape du combat pour la démocratie, comme d'autres combats l'ont précédé, comme d'autres combats sont à venir aussi, qui sont venus et qui sont à venir. Maintenant, dans la conception, dans l'organisation structurale, il y a à dire et à redire. Une organisation qui se définit en horizontale, en tant que structure horizontale, mais qui agit dans les discussions en structure verticale. Je trouve qu'il y a aiguille sur roche.
Mais sinon, les revendications et les points soulevés dans la plateforme d'Elxer sont toutes légitimes. Mais je ne sais pas si on peut aborder déjà le sujet des négociations qui ont eu lieu par la suite, ou est-ce qu'on peut revenir un peu plus... خاطر نروحو خاطر نطلع في كذا نتولي نروح كان سغيد سي سوير نتدويل تاكي ذا كان انزر ذا شو يدي دغان يا كان اسكو يوك شي اللي تسمو غلينك اسكو توقف توفق ياكو شي تقرنا كان مدن لا دغان وسنا كي تولى حمات وسقينا في العيد افريكا يخذا ينكر نا يتوار وغانت نا ويفنا ضحكوا ثلاثه اللي ثانيه قلت لك ذا شي دغان اكزاكتومون. Moi, je pense que toutes ces insultes, toutes ces diffamations, toutes ces critiques n'ont pas lieu de... Ce n'est pas le vrai débat. Je ne pourrais pas confirmer ou infirmer si ces accusations sont fondées ou non, mais je dirais une seule chose, que le débat là est très bas. Et que nous, on doit débattre de choses plus sérieuses qui concernent l'Algérie, qui concernent la Kabylie. C'est le projet de société, c'est le retour à la construction d'une identité, la reconstruction de notre identité, du travail culturel, associatif et politique, du combat pour les libertés et la démocratie, et surtout du changement radical par rapport à ce système. Débattre et accuser aujourd'hui X ou Y d'avoir bénéficié, ou je pense que... Est-ce que c'est des deux choses que je t'ai dit à l'IS, Personnellement, Yannir, j'étais contre le dialogue. Contre, ce n'est pas par... par définition, mais tout simplement, yani, c'est par rapport aux expériences précédentes que les militants de la démocratie ont eues avec ce pouvoir mafieux et dictatorial. Ce pouvoir n'a aucune crédibilité et ne peut nous donner aucun gage de confiance. Donc le principe était déjà là. On ne peut pas dialoguer avec une dictature. On ne peut pas discuter avec une dictature parce que la dictature l'a prouvé par la suite. Et le temps nous a donné raison que les discussions, le pouvoir les a mis à son profit pour gagner du temps, pour miser sur l'essoufflement du mouvement citoyen. Et vraiment, l'une des raisons principales, c'est qu'à un certain moment, les négociateurs ou ceux qui étaient en charge des discussions agissaient et prenaient des décisions très très importantes issues de la plateforme d'Elxer. Ils les prenaient d'une manière unilatérale sans revenir à la base. Donc, je dirais qu'on peut remonter jusqu'à 2001, la rencontre à Zapone. Le conclave Zapone, certains délégués ont été empêchés d'assister. C'est des délégués qui sont élus par la Roshinsen. Ils ont été carrément interdits de participer à ce conclave parce que tout simplement les taxes de RCD, FFS ou Parti des travailleurs, on leur colle toujours. C'est pas une tare d'être militant d'un parti politique. Le combat du FFS, le RCD, le MCB, le mouvement citoyen, il ne faut pas que le mouvement citoyen renie les combats précédents, parce que c'est un prolongement de ces combats. Il n'est pas sorti de nulle part. Cette maturité politique, n'est pas née en 2001. C'est ça le plus important. Et les négociateurs, là, ont agi de leur propre chef par rapport à des sujets fondamentaux. ويضغط وشو يضغان تفضم دي السين في السين وقادي بغانا غضغوحان وقادي بغانا غضغوحان حتى أشكو ولاش لينوتي أكتدي نخال دقرماح يكون لينوتي سي الديبو ودي تليغا ونشتاكي نعاك يا شو تورات كيني لياس يا رشيد moi je suis entièrement d'accord que il devait pas y avoir de récupération politique, que le mouvement citoyen est un mouvement par définition citoyen et non politique. Populaire de toute la Kabylie, avec toutes ses composantes sociales, associatives, syndicales, partisanes, etc.
Sauf que d'un autre côté aussi, d'un autre point de vue, on ne peut pas empêcher un délégué du mouvement citoyen, on ne peut pas renier à une personne qui est militant et qui était militant d'un parti politique, peu importe lequel, d'appartenir à un mouvement citoyen, parce qu'on est avant tout citoyen avant d'être militant d'un parti politique. Donc on porte ces revendications citoyennes. Ce n'est pas juste nos revendications politiques en tant que parti, mais je parle en tant que société, en tant qu'identité, en tant que culture, en tant que civilisation, en tant que etc. etc. Donc c'est... je pense que l'idée était pipée dès le départ. Dès le départ, il y a eu trop d'emportements il y a eu trop d'exclusion, trop de rejets, trop d'étiquettes portées sur les uns et les autres. Et ce qui a fait que le mouvement commençait à perdre sa crédibilité bien avant d'aller aux discussions. Ça veut dire, Mérohan, aux négociations, c'était une position de faiblesse. Très bien. Sur ce sujet, Zmerak Dinara Rachid, que c'est l'autre partie dont on ne fait pas confiance. Maché avec les délégués, non. C'est normal, c'est un pouvoir dictatorial, c'est un pouvoir qui a toujours menti au peuple algérien, qui a toujours triché, qui a toujours usé des discussions quand il est dans dans un coin de ring. Quand il est harcelé, le pouvoir là, il ouvre des discussions. Mais lui, ses plans étaient bien préparés, c'est des discussions pour l'essoufflement du mouvement, dans le temps, dans la durée, avec de fausses promesses. Et on sait aujourd'hui pertinemment que pratiquement aucune, je dis bien, des revendications de la plateforme d'Elxer n'a été réalisée par la délégation en charge des discussions. Il y a des points particuliers que tu reproches un peu aux délégués qui ont dialogué? Bien sûr qu'il y a des points. Moi, quand je vois certaines déclarations faites publiquement par des responsables de la délégation dans une chaîne de télévision, en disant que les six points essentiels ont été acceptés par le pouvoir, c'est faux. Quand on dit que la parole du pouvoir est suffisante, c'est faux. Quand on dit que le départ des gendarmes est une condition sine qua non, alors que durant même les discussions qui se déroulaient, les gendarmes se sont redéployés en Kabylie. Et on sait qu'il y a eu l'épisode de Takritz où un jeune a été tabassé à l'intérieur d'une brigade de gendarmerie durant les négociations, durant les discussions. Donc on chasse le naturel, il revient au galop. Le pouvoir a sa nature, que tout le monde connaît. C'est la même nature à ce jour, de l'indépendance à ce jour. Donc discuter avec des gens malhonnêtes, dès le départ, est faux. Salut, Elias. Salut, Rachid. Un point que j'ai oublié, c'est un point dans le même sens d'idée de la question précédente, la crédibilité des discussions, etc. Il y a aussi une déclaration faite par ce responsable de la délégation publique de la télévision. Il dit, si la population nous demande d'arrêter les discussions, on arrête. Or, ça, c'est prouvé que la population a demandé des arrêts. Le slogan Smah ou Lèche Smah, Yakim Gverdan, ou Bad le mouvement. Les partisans du dialogue, c'est des centaines, il faut le dire, alors que c'était des centaines de milliers, des centaines de partisans du dialogue, parce que le dialogue n'a pas apporté ses fruits. تنميت ثكي تنقيت كان ديالنا في قديك زوارك زوارنا كايا كان ملياس اشكو لا تد تن خالد قرماح التياض ثورا ويقدر تولين تقدر تولين ادخل من التخوي ادخل من لا كونكلوزيون سن لا سينتيزن سن ذا شو كان كي دنيا زوارا ثكي تنقيت كان في سوسن نور الروك سلقايت دون دوطر ديميسيون اشكور شي ندخل ضد حسين ايت احمد احسن سي تلوي تضحكوا في السلقايت وداغنا كاين تضحكوا داك مشواريك دوك من نور في قبيله ديال الجزائر ثمان هي راك كان دير ولي كان انت كاع انت كنت هنا مي غادي نغسل ميرس سي رشيد ديال لاشين تي كيو 5
toute l'équipe aussi de technique et tout. Merci pour le grand travail que vous faites. Et je vais le réitérer une dernière fois, un travail de la diversité de la pensée, diversité des thématiques, diversité, etc. etc. C'est la crédibilité de TQ5. تنميث الياس ويثيدي دي توالينا تي كيو 5 اكيد تدنير ني عند تي كيو 5 كي ضبط فرنسا غنيس انت ديالي انا كير ايوا كني تروح تسفك امسلاي يا انا كي ثنقيت ازم يبغانا دي مسلاين غفوين يضران ايوا كني انا غو امزغويس وذم سوذ ماكي سلي صغير ايوا كني اما زغيني دي سدون الدفن اشو اجيون ايه هي السيغ نروح نمليل دي ثنقيت نضران وندير قيمات دي ثلويث